Унджык оланін да уджалан местаяс и веськыда восьлавны асшӧр Россиялань. Тайӧ лоис медшӧр сёрнитанторӧн «Россия. Вызовы современного мира» научно-практическӧй конференция дырйи. Сійӧ пансис Сыктывкарын, а котыртіс татшӧм тӧдчана паныдасьлӧмсӧ став мирса роч народнӧй собор. Нуӧдысьяс пӧвстын странаын нималана политикъяс Пётр Толстой, Александр Дугин да Константин Малофеев. Пырӧдчыліс уджӧ и Ксения Мишарина. Роч православнӧй вичко нэмъяс чӧж ӧтувтіс йӧзӧс, отсаліс видзны традицияяс. Сьӧкыд кадӧ морт пыр шыасьӧ Ен дорӧ. Тадз и став мирса роч йӧзкостса собор котыртісны 30 во сайын страналӧн сьӧкыд лунъясӧ. И со талун, кор миян бара лоис неминуча, рытыввыв шыбласьӧ, торкӧ миянлысь олӧм, вичко сувтӧ чужан му дор. Глава государства определил традиционные ценности как нравственные ориентиры, формирующие мировоззрение граждан России, передаваемые от поколения к поколению, лежащие в основе общероссийской гражданской идентичности и единого культурного пространства страны, укрепляющие гражданское единство, нашедшее свое уникальное самобытное проявление в духовном, историческом, культурном развитии многонационального народа России. Став Россияса научно-практическӧй конференция «Россия и вызовы современного мира» Комиын нуӧдӧны медводдзаысь. Тані вичко, правительство петкӧдлысьяс, экспертъяс, общественникъяс да найӧ, коді майшасьӧ Россиялӧн аскиа лун вӧсна. Быд висьталысьлӧн кывъяс пыр воӧны кывзысьяслы сьӧлӧм вылӧ. Когда-то в детстве мы смотрели фильмы про Великую Отечественную войну и считали, что это осталось далеко в прошлом. Так вот, это пришло к нам сейчас. И сейчас там, на полях Украины, мы воюем не с братским нам народом. Мы воюем с оболваненной частью русского народа, которые зомбированы этим глобальным сатанинским Западом. Этими людьми, которые хотят превратить будущего человека в нечеловека, которые хотят превратить его в киборга, без религии, национальности и пола. И в случае, если мы проиграем, Украиной станет вся Россия. А в случае, если мы победим, то Россией будет Украина. А весь остальной мир спокойно вздохнет от этого сатанинского диктата. Семья, канмулӧн подув, велӧдӧм национальнӧй безопасностьлӧн юкӧн, уджалан местаяс сӧвмӧдӧм, уна челядь чужтӧм, ас му вӧсна кывкутӧм. Татшӧм туйвизь пасйӧма мероприятие дасьтысьяслӧн Россияса правительство отсӧгӧн. Собор эм 30 во нин, и та кадӧ вӧчӧма унатор: патриотизмӧ томуловӧс ышӧдӧм, благотворительнӧй проект да уджтасъяс. Школам нашим необходимо вернуть воспитательные функции, образование должно перестать быть услугой не на словах, а на деле. Работа с молодежью, воспитание в детях любви к стране, патриотизма, гражданской ответственности, наверное, сегодня это самая важная и самая трудная задача. Нельзя просто противодействовать всему плохому ради всего хорошего, и чтобы у нас все там получилось само собой. Такого вообще не бывает. И с чебурашками, и с наивными представлениями о том, что вот, вернувшись в советские такие безоблачные времена, мы можем все вернуть назад, если мы откажемся от ЕГЭ, это автоматически даст положительный результат. Ничего этого не даст. Нам необходимо предпринять фундаментальные усилия для освобождения от Запада, для извлечения западных кодов, для девестернизации нашего общества и для утверждения своих собственных традиционных основ. Семьялы отсӧг колӧ торъя ёна пӧртны олӧмӧ. Став мирса роч йӧзкостса соборын веськӧдлысьӧс вежысь пасйӧ: колӧ кыпӧдны унджык ас керка. И мед коймӧд кага чужӧм бӧрын ипотекаысь процентъяс вештӧмысь прӧстмӧдісны, а нёльӧдӧс чужтӧм бӧрын керкасӧ семьялы козьналісны. Та кындзи Константин Малофеев бур кыв шуис республикаса юралысьлы. Поддержка многодетства, поддержка семей с детьми, профилактика абортов, в котором ваш край является лидером в России. Снижение абортов за прошлый год в Коми с 5800 до 2200 является абсолютным рекордом для России. Вам есть о чем рассказать, и спасибо главе региона Владимиру Викторовичу, его прошлому медико-биологическому, потому что здесь он является огромным экспертом всероссийского масштаба. Конференция муніс некымын час, а лэбзис быттьӧ ӧти здукӧн. Президентлӧн индӧм туйвизь стӧча мунӧ асшӧр Россия дорӧ. А ставлы тӧдса шуӧм: «Мы русские, с нами Бог» талун выль ногӧн йиджӧ йӧзлӧн сьӧлӧмӧ. Ксения Мишарина, Роман Боровиков, Дмитрий Булаев, Эдуард Фомичев, «Юрган» телеканал, Сыктывкар.